Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa video-ona. Ia video-de Vestige business plan-ni gimin ong·a, aro ia business plan-ara June 2020-oni a·bachengaha. Aro ia business plan-ni validity-ara December 2020-ona ong·gen. Dakemina ia business plan-ode mingsku income man·ani cholrangni gimin nianggen. Retail profit, performance bonus, bronze director bonus, business building bonus, leadership overriding bonus, travel fund, car fund, house fund, aro elite club bonus iarangni gimin nianggen. Skango retail profit, iara maiko miksongana. Na·a bosturangko komi kal·a damo brena man·gen, 10 to 20% discount-o na·a brena gita man·gen. MRP rupees 120 ong·genchim ong·ode, na·a uko gong 100 brena man·gen. Dakemina gong 20-kode save ka·na gita man·gen. Ian retail profit. Dakemina gnigipa ong·jok performance bonus. Performance bonus-de uan 5% to 11% ong·a. Dakemina ia chart-o nikatna gita man·a. Ia skanggipa column-ode uan performance bonus level, ianode cumulative PV, dakemina ianode percent achievement. Dakemina performance bonus level, na·a distributor inemna agana ua join kal·a dalkode. Dakemina nang·ni PV-ara 1 PV-nichi 599 PV-ona kingkingde, percent achievement 5%. Dakemina 600 PV-oni, 600 PV ong·ahaode uan 8% ong·aha. Dakemina 600-onichi 2399 PV-ona kingkingde uan 8%. Dakemina 2400 PV gapjokode uan 10% ong·aha. Dakemina up to 5499-ona kingking 10%. Dakemina jensalo 5500 PV gapaha, ianode 11% ong·aha. 5500 ba una batahaode uan 11%. Dakemina 11%-de uan director-ni level ong·enga. Na·a 11% ong·an baksana jasani gisepo 2001 PV-ko man·genchim ong·ode na·a director ong·aha. Bronze director ong·aha. 11% ong·an baksana na·a 2001 PV-ko jasani gisepo man·genchim ong·ode bronze director ong·gen. Uni gimin ja·mano man·anggen. Dakemina na·a join kal·daldalo na·a jasani gisepo 282 PV-ko man·genchim ong·ode, na·a fast start 8% ong·gen. Indiba ia chart-o mesokani gitade, na·a jasani gisepo 282 PV-ko man·skaja ong·ode, join kal·daldalo jasani gisepo 282 PV-ko man·ja ong·ode, 8% ong·na gita 600 PV-ko nangskagen. 8% ong·na gita 600 PV-ko nanggen. Indiba na·a join kal·daldalo jasani gisepo 282 PV-ko man·a ong·ode, uan ta·rakenna 8% ong·gen. Inemsa agana 282 PV-ko single month-o man·genchim ong·ode fast start 8%. Iade uan join ka·a ru·utgiparangna ong·ja. Indiba join kal·daldalgiparangnasa. Dakemina join kal·daldalo na·a jasani gisepo 4500 PV-ko man·genchim ong·ode fast start bronze director ong·gen. Dakemina gittamgipade uan bronze director bonus, bronze director qualify ka·gipana ia bronze director bonus-ko on·a. Dakemina ini calculation-ara ong·jok 4% of company's monthly PV divided by total director bonus points collected. Dakemina brigipade uan business building bonus, business building bonus-kode uan silver director dipet man·na gita a·bachenga. Ini calculation-ara ong·jok 14% of company's monthly PV divided by total director bonus points collected. Dakemina bongagipade uan leadership overriding bonus. Ia leadership overriding bonus-kode uan silver director dipet man·na gita a·bachenga. Iako man·na gita maiakana director line ge·prako 5625 PV-ko man·na gita nanggen. Unosa ia leadership overriding bonus, jekon kan·dike LOB inemna agana, iako man·gen. Aro ian highest income ong·a. Dakemina leadership overriding bonus-ni calculation-ara ong·jok 16% of company's monthly PV divided by total director bonus points collected. Dakemina dokgipade uan travel fund, travel fund-kode uan silver director dipet man·na gita a·bachenga. Iani calculation-ara ong·jok 5% of company's monthly PV divided by total director bonus points collected. Dakemina snigipade uan car fund, car fund-kode uan star director dipet man·na gita a·bachenga. Ini calculation-ara ong·jok 5% of company's monthly PV divided by total director bonus points collected. Dakemina chetgipade house fund, house fund-kode uan crown director dipetsa man·na gita a·bachenga. Dakemina ini calculation-de 3% of company's monthly PV divided by total director bonus points collected. Demna skugipade uan Elite Club bonus, Elite Club bonus-kode Double Crown Director aro Double Universal Crown Director-sa man·a. DCD-ara ong·jok Double Crown Director, DUCD-ara ong·jok Double Universal Crown Director. Iarangsa Elite Club bonus-kode man·a. Demani calculation-ara ong·jok 2% of company's monthly PV divided by total director bonus points collected. Demna business rules-ara ong·jok, car fund-ko japrako batgipa gong 80,000 man·a. Demna house fund-ko japrako batgipa lakh 1 man·a. Demna Elite Club bonus-kode japrako batgipa lakh 20 man·a. Demna different level qualification condition iade uan skang gitan apsan ong·aia. Skanggipa uan bronze director ine niangna. Da·ode bronze director ong·na gitade na·a 11% ong·na gita nanggen, nang·ni percent achievement 11% ong·na gitade maiakana 5500 PV-ko man·na gita nanggen. 5500 nang·ni accumulative PV ong·ahon. Accumulative PV 5500 ong·ahon. Na 11% ong·aha. Degimna 11% ong·an baksana jasani gisebo na 2001 PV-ko man·ode uan bronze director qualify ka·aha. Indiba na 11% ong·genchim ong·oba nang·ni jasani gisepo nang·ni total PV 2001 PV-na komia ong·ode, inode non-qualified director ine agana. Ini masa maiakana 11% ong·an baksana jasani gisepo 2001 PV, total PV-ko man·na gita nanga. Inasa qualified bronze director ong·gen. Demna silver director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline saksa qualified director ong·na nanggen. Demna nang·ni site volume-de 1801 PV ong·na gita nanggen. Da·ode mairakana, ia site volume inggipara ong·jok je downline-rangan director qualify ka·kuja, chongotan 11% gapkuja, iarangoniko PV chana. Indiba ia nang·ni downline jen 11% ong·aha, bianikode ia site volume-nade chanjajok. Site volume-na PV chanjawa ia 11% ong·gipa downline-nikode. 11% ong·emna qualified director ong·gipa. Bianikode ia 11% ong·gipa downline-nikode ia site volume-na PV chanja. Je downline-rangan 11% ong·kuja, iarangniko PV chanemna site volume 1801 PV ong·na nanga. Aro downline saksa qualified director ong·na nanga. Inode silver director qualify ka·aha. Demna gold director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline sakgni qualified director ong·na gita nanggen. Aro nang·ni site volume 1501 PV ong·na gita nanggen. Demna star director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline sakgittam qualified director ong·na gita nanggen aro nang·ni site volume 1001 PV ong·na gita nanggen. Demna diamond director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline sakbri qualified director ong·na gita nanggen aro nang·ni site volume 501 PV ong·na gita nanggen. Demna crown director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline sakdok qualified director ong·na gita nanggen. Inode site volume-de nangjajok, nil ong·aijok. Inode crown director qualify ong·aha. Demna universal crown director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline sakchet qualified director ong·na gita nanggen. Deming double crown director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline sak-12 qualified director ong·na gita nanggen. Deming double universal crown director ong·na gitade na 11% ong·an baksana nang·ni downline sak-16 qualified director ong·na gita nanggen. Deming je manderangan Vestige join ka·na skia number-ona call ka·atbo ba WhatsApp ka·atbo. Iasan da·alni video-de, neng·ba sakantikon mitela, sakantinan wish you wealth.